Para naman ko sa taas. Dalawang sabay. Kahit na ganito. Ba't iba naman yung turo nila doon? Tapos, ganun na iikot ko. Sige lang. Ah, pag ganun, dalawa, tapos ganun. Ah, Tapos ngayon, diba? 1, 2, 3, 4. 4. Ngayon, 4 ka na. Tapos balik na naman ulit. Isa lang dito. Ah, pagbalik, isa lang. Ay, yung turo nila, ate, pa. Ginawa, wag mo na yung Pag ganun, no, pabalik ulit, pag ganun. Okay. Wag mo na yung kailangan. Yung turo nila. Okay na yun. Pag ganun ako muna. Pag ganun muna. Pag ganun muna. Tapos, mamasahin ko muna. 2 beses. Tapos, ganun ko na. Sabay. Sabay, ganun. 2. 3. 4. Tapos iwan mo isang Tapos, ganun ko. Ay, kabila. Okay. Huwag ka malito. Ito, yeah. Idiin ko tong ganyan. Ah, paano siya? Ito, didin mo. Yan. Kasi ito, angat. Yun, pag ganun. Tapos, sunod pa. Palakad mo yan. Ilakad ko 4 din to. 4. Ah. Basta huwag mo laging dapat pag nakadito. 4. Kasi ikot mo yan. Tapos, dito naman. Palitan. Tapos, di ganun na. Hindi, palakad mo muna yung isa. Ay, oo pala. Sabay ka kasi masakit. Yun, tapos ganito. 3, 2. Ay, 3 na, no? 4. Tapos, saka na yung ganun. Pataas. Taas na. Yan. 2. 3. 4. Pagpag. Lagi. Ganun. Pababa. Tapos dito na naman, bababa ako. Ganyan. Pababa ka. Diyan ka sa gitna. Dalawa yan sa may dapat. Diba? Dalawa lang dyan. Ito. Parang apat. 2. Tapos, 2. 2 rin. Bali 8. Kasi, Ayan, tapos, ganun ko na. Baba ka na. Kahit dito ka lang. Sa baba. Dito ka harap. Para mo ano. Tapos, ganun ko yung paa. Ibuka mo pa ba? Dahan-dahan mo. Natin may lambing mo. Ay. Tapos, ganun. Tapos nito, Ikot mo. ipaikot na ganun. 3. Dito. Dito kuha ka sa Ay, yan. Ang kukunin ko. Sige. 3 rin. Tapos hilain. 3 ganun. 3. Pala, dito na kayo. Oh. Ganun. Tapos, iano ko na siya. Warm up ulit. Kasi, hilutin na. Pak. Tapos, i-open ko na. Nalagyan ko na ng spray. Hindi. Sa kamay mo. Lagyan mo na sa kamay mo.
Tapos, ihaplorads ko na. Oo, pataas. Pataas. Yan. Apat. 5. Tapos noon 5, dito naman pa 5. Ito lang. Pag ganun na, pag ganun. Isang kamay lang, isang kamay lang. 5 rin. 3. 4. Dahan-dahan lang. 5. Tapos doon naman. Hindi, dito po mo. Huwag kang aangat dito hanggat dito, tapos dito. 5 pa rin. Tapos pag ano na naman. Pag ganun-ganon na. Ito. Ito, ito. Yan. 5. Plus 10. Sa kung gano'n na naman. Ah, dami. Parang ano, pabalik-balik, no? Ganun. Tapos Sa ang po. tenta dito. Tapos, Ganun, akit ganun. na ako. Simula dito. Oo. Abot lang ako. Tapos, simula na dyan. Ignorance ulit. Dito na lang. Dito muna yung isa. Ay, ito muna. Ganun. Pag kliyente ka, dahan-dahan lang tayo masahe. Ay, pag ganun lang, pag ganun. Parang malamping mo lang. Huwag bilisan. Ikaw rin mapapagod nun. Tapos, ganun. Palima-lima yung pag ganyan. Tapos noon, tapos na 5. Ano ulit, ignorance. Hindi, yung tam. Tama. Oo, tam. Ganun. Ganun. 5-5 lang. Ano mo? Hindi ko ano. Dami pala. Tatlo lang yun. 3 lang Kasi ganun. hindi. Double tam. Hindi. Tapos